Hojai district ahoy kedo haldiati rong hanga rong lapen ingti arong aradato Assam Sarkar pen akerap long lela. Than bang atumaphan manpeng kipi kenang sot pusik Karbenglong Autonomous Council CM Tiliram ronghang ninje. Deputy Chairman Ritishing hi ahin pen There Arong Kiduk ke lagarat atumaphan ake joy pen longle pata kironam. Kardom piniprantan bertalong pen nili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Plain district along kedo Karbi arong arat atumaphan Sarkar pen kilang paching barpon pe lapen panchayat along jakong doanta Karbi akhaya atumaphan pipon pesi kaprek akhaya atumsi cherai et pusi rat pen kijong padupon. Ningkan Pharoi Siaprang Jamunamuk Ahavar Pensidak Hojai District Lapen Karbenglong District Ahoy Kedai Haldiati Rong Hangarong Lapen Ingtia Rong Aradatum Rong Rup Nang Chukimsi Boche Sonse Pensi Rong Patherlong Bangso Rong Along Karlitang Vobhar Rong Hangsi Kichingsi Rong Asar Nang Manlong Karlitang Vobhar Rong Hang Arni Pen Bangbom Si Pini Arniana Bangke Basudev Rongchehonsi Kedamtang Surihinira Craser Cap Aningkanahon Bang Kaprek Akhayatum Abangke Kachingri Ajat Asonta Bangsi Chirai Etlong Hala Bangso Havaralong Kedo Akarbi Akhayatum Apan Assam Sarkar Pen Kirap Kepajarpon Thangnat Asim Sata Abelang Pusi Than Pachinipon Rong ni dagdo lapen lapuna da bangke publikaru lo Karbenglong hoilo hapuke hapuk bange Karbenglong hoilo labangke horina aroilo lapen labangso dolong ceka dolong si nona matke lapuson si dolang lapen alang litung labangso rong hangarong lapen ingtierong alang litung labangso ladakedo ningkan Pharoi sista sosialo pusi alang litung rong asartum sanang than lo lapen ladak bangke ningdugalam bangke labang lo towara da non mamputa pu sarkar tum se plain district sarkar tum se ta pipe pelang sam sarkar pen name towar pipe pinlang lapen Karbenglong ilitum council charida pen alang litum phan non an ton puda thangna ra kacerap abelang ba nilitum asonsi damik bom lo la si rat sarkar hin pen nilitum nonta non anta nilitum kirap lo elang la si unte non sarkar dame nilitum hala so dolong bang nang banai piti nilitum ining sami lapen nilitum la soloso sarkar fan tuningri ke la lo dolong lapen towar bang nang banai pikte nilitum ining sami jindi nalitum la sam sarkar pen la worenga war sai jasme sakuri bakuri na tum long le pinang ma ave long le la hai long le nilitum nogang district afrang nogang district lo lapen non bang Hojai district lo no la so tribal kutalong tan nilitum longdun de sakuda longdun de kisumana hormutan nilitum sarkar pen ko hormutan nilitum katobe longdun ni Nituma phanke inglong aso puajok thangnat akerap avi lapen Karbenglong Autonomous Council CM EM MP MLA lapen Minister atum penta bangso arong aphan thangnat akerap avi pinlang jongsi do pulode nang than tami pusi Karbenglong life apherangke aphan nang pachinidon lopote Karbenglong Autonomous Council pen pini kerap ta thangnat ave council pen alo ek ajara kirap ta pun ek non MLA ala Karbenglong non da do ek MLA ta do minister ta do ek charjuding done pini edlo anda nis par khwa rong hangrong tirong pini kirap son do te ni tum hanang thandami ni tum ajatalong mame MLA ta mame Karbenglong pen CM ta mate minister ta ni tum la nis par khwa border elaka ekdom dukthai rong long acara hormatan nangi pipu nilitum ciputekela nang pipu te nondo bang nang pubek nilitum ha Pini lake than bang arni det piadang corona war penajok non adihu ingdeng phoke prasar kap Dr. Sarvapalli Radhakrishnan mahangkethe kangthir et arani paman ponsi than bang arni mate teachers day alir alon pen talon ponlong le det sitami Karbenglong Autonomous Council pen patir piponsi pini diphu arong sopi Arboretum and Craft Center along armu phai pajum hek pen katalon paropon
Karbi Anglong Autonomous Council Jagat Singh Intika Chapahim Phupon Bangso Katalona Mailong Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang Alohi Sarpo Amanpen Chitongdonsi Prodip Rongpi Amar Singh Tiso Khonsing Rongpi Lapen MAC Atum Alohi Amanpen Chitongdon Lasohot Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang Kaningjia Tengki Lokichar Lipen Henlo Khailong Ripacheng Thuronji Lasi Ilitum Jasemet Than Bangatumaphan Man Peng Lapen RD Kipipon Kenang Sot Athe Nonakai Hot Than Bangatum Henlo Adon Thu Arnam Pusi Hokponlo Than Bangatumaphan Aman Kipipon Thekhiatumke Methang Apo Apai Lapen Methang Arnamaphan Kichar Kana Tenglo Lasi Kithurmi Atum Akai Pameji Pamimita Than Bangatum Ari Dengalongsi Dolo Second part more teachers আমার ভগবান যদি এক নহয় আপনার উপরটা নির্ভর করে আগে আমি এবিসি শিকিলো বা নিরলা ভাঞ্চকি টেনশন ইনকি দেখা পাবো ইয়ার অফিসার আছে জয়েন্ট সেক্রেটারি আছে যে আপনার উপর আগের পর আপনার উপর দেশি আপনার উপর কষ্ট করে আছি দেখা পাবো ইয়ার অফিসার আছে গতিকে 100% বুলি মই ক'ব পাৰো যে যদি পৃথিৱীখন জীয়াই থাকিব লাগে এখন সুস্থ সমাজ গঢ়ি তুলিব লাগে Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang Kijai Thotengki Ingdeng Phoan Methang Alamaki Chethek Vek Nangjipu Akemangpen Tiripi Sorkar Atum Aron Kedengalong Nilitum Karbi Anglong Autonomous Council Ahinpenta Chedondon Pamikalo Athe Karbi Anglong along Pangrumpet Humsuri Thamsusi LP School do Lasi Ahumtin School along Jongsi Banghinini Thanbangarpu Pekpon Pulote Boreng Avarsa Kelong Donabang Dopekpo Lapen Kedamtang Gunautsav Kedengahot Kapaching Thornangji School Doan Aphai Kelonga Tengpen Non Halahai School Kapaching Thorpon Japan Tiripi Sorkar Ahinpen Kuti Throkyap Soseatanka Assam Sorkar along Nangpali Tangloputa Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang Ningjesi Manjapen Birla da Kethe Krong Lapen Kilang Misen Krongni NH Atawar Selamponpo Lapen Birla Pen Forest East Division Asai Heman Krongpli Atawar Selamponpo Anparta Forest Asai Hempen Bas Kapasangadim an Flyover Selamponpo Pusi Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang Ningje Pini Bangso Katalona Mailong HSLC pen HSSLC Asaplang ke togohot ang thek ke menai I school principal Than Bangke hoilapen top 10 kidun abang phiatuma phanta karcho padopon Karbi Anglong man kini school provincialize hon ye enrollment to ase কিন্তু enrollment ase student বিলাকো আছে গতিকে তা provincialize হোৱাই norms কিছুমান নকৰা আছে গতিকে আমি অসম চৰকাৰৰ লগত আহিছোঁ যাতে টিচাৰ্ছ বিলাকক শিক্ষকবিলাকে কোনো অসুবিধা নোহোৱাকৈ তেওঁলোকৰ যাতে ডিপ্ৰাইভ নহয় তাৰ কাৰণে আমি অসম চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ তেওঁলোকৰ সেই সুবিধাটো দিয়া হ'ব বুলি চেষ্টা কৰিছোঁ আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি স্কুল আছে LP হাই স্কুল গুণোৎসৱৰ যিটো ৰিপৰ্টৰ মতে সেই এছেছমেণ্ট মতে গোটেইখিনি স্কুলত আমি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ পৰা অনুমোদন পালে প্ৰায় 60 কোৰ্ছৰ ওপৰত সেই স্কুলবিলাকৰ সেইটো আমি সেই ফাণ্ডটো ডাইৰেক্ট গোজ টু SMC স্কুল মেনেজিং কমিটি তেওঁলোকেহে কামটো কৰা হ'ব আৰু টকাটো আমি News Report Sarjib Kathar Karbi Anglong Live Pholoni Circle Asahim Achokomar Lapen Nomati BJP Mandal Committee Atum Pater Piponsi There Arang Radatumapan Akejapen Longle Apata Keronasai Kideng Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Riteshin Hi Dode Sangsepen Amithang a constituency arlo Kiduk Kilak Radatumapan Akejapen Longle Apata Kerap Kapajirasai Kideng Padupon Labangso Sai Lake Pholoni Circle Asahim Chokomar Lapen Nomati BJP Mandal Committee Amai Phulapen Chunbangatumpen Chelangsi Here Arong Radatumapan Akejapen Longle Pata Kerap Kapajardamlo La Sophie Denarong Idonahem Aking Honghap Hongru Ari Sophan Sitami Wheelchair Akerap Ajardam Denarong Pen Bikram Teran Karbi Anglong Live Piniada Porphai Kri Isimalom Japra Langso Along Sarupathar Mandal Congress Committee Atum Patirpi Ponsi Primary Congress Committee Kiseng Padu Edison Terang Kachari Pon Mailong Bonson Terang Pensi Maike Phalam The Clardak Pen Pachinipon
Mayalong KADCC achun bangarpu surupothar mankatar maji alohi sarpo aman pen chitongdon Manpeng alohi Bokajan Block Mandal Committee achunbang arpu surupothar dakiram sengnar atum penchenglok Congress klembari matumta chitongdon si pini PCC keseng amayalong RDP don Wopong PCC puthot kepang tang ponjia phanpura chidon sarpen nohate rangaphan mai phulapen monsing teronaphan kongchun bang arpu pek ponsi klembang phulapen klembang phi arpu tek ponno Mayalong alohi atum ahin pen kibang GMLA election ahot ongdung abot Congress atum kachepalong ponjaphan BD sore kachethan chimung padupon Lapen puthot Congress asong an sose kapang tangpon thekjia phanta BD sore kachepachoy padupon Lason se Congress asong ke khai dhoramalam chipupe lase ingsamjin asong alongle kibang GR nita Congress alongle dodon thiplonang pupen chenglok penangan alam kachungwai chengsai padupon si mai ingsamjin pen pachun ponno Bokajan penananterang Karbenglong Live. Lakha inquiry report nilip MSC constituency angkang Koilamati along kedo mini stadium along kedamtang chiti ni phai pli arni Wojaro self-help group pinkhat ingti risonimso song lapen KSA Koilamati arodum chelang petpen kapang therasai keklempon Kapathu penhenlo eokepran kimi ponji lapen isi akhai mate longri kapaching thor lapen angthek kachipia long kapathu da isi arisimno lasi kapathu ahin RDP ponangji pulote kapathu along lamta mission kido kenang sot puajok kidamtang chiti ni phai pli arni Wojaru self help group KSA lapen Koilamati pinkhat ingti risonim so asong atum chilang petpen Koilamati along kido mini stadium along kapang therasai klempon Lockdown ese kapang therasai ke claim japhan awar sai kilong le derajok bangso pathua klamlong kangram su che theklong si alang letum thurpak pen kapang therasai claim ponno Chithan ponmi kedamtang lockdown aprang thang achiklo malom Koilamati Wojaro self help group atum bangso pathua klamlong football ke pathu kachapate biponno bonta tongsekot pen lockdown dokogajok alang letum bangso kapathu pangton ponang koklo Lasi non puthot probjin pen bangso kapathu ki bi ponja phansi Wojaro self help group atum kachesek padoponno Halapu Koilamati angkangarat do anatum labangso pathua klamalong kapang therasai ki claim kachapaduk theka puthak kachuro pajerpon Koilamati pen Samson ingti Karbenglong Live Dogmuka kajesera along IM lunsing terana hinben mai padodamsi asona hormuk kirontekang MLA kilik nangkete bokbo majok Mahamaya constituency along BJP song kachepahai vekje phanpura non malom IM lunsing teron lapen alang lilong kachirap chito donatum dode sangse song kapang tangpon japhan along polling station kaparlo rong rup arlo humri dambomlo son se kedam tang chiti ni phai pli arni le thotta Dokmuka Kajesera right wing polling station along Mai Padodam. Matikhula right wing Amaipu Robi Pashwan Kachuphan Pupona Mailong Alohi Amanpen EM Lunsing Teron Mondol Amaipu Purno Ingti Kongchunbang Babu Tisu VDC Chairman Barim Longsing Tok Biatum Pendanglok Penangan BJP Asongjapo Songjapiatum Chitongdun. Bangso Mayalong Alohi Atumpen non ke bangchi MLA kilikahut BJP asong pen kachepahai vek jiaputhak chethan chimumpon anparta ason sorkar pen kapaklang scheme hai hu aputhakta than mumtikan Bangso hot EM lunsing terana hinpen bangso polling station kaparlo garo akhaya tumapan panongsi longni charcha hemapan tin thuinini lapan bangpharo isia bangphu bangphia tumapan perikeron padopon Bangso hot ASDC Congress lapen song wepen bang phikya praser ke patum BJP along chepa ogdun 49 apake join lo Congress lapen ASDC lapen te independent Dokmuka pen Samsung inti Karbenglong Live Pini prime time berta ke lapon sakang toniglo do methak me kardom